Kutheni kwangathi unasitilesa? Tata ngifuna ukwaluka mna ngoDisemba. Into eba ndilinde kuthiwa kodwa nyana kaJwarha. Andifuna ukwaluka mna ndihlale namaxhego. Ndifuneka ndilinde kude kuthiwa kodini kaJwarha. Ndizanda ukusikela. Senyamezela nje ngqembana thina loo nto. Kodwa hey. Ayabhuzu leyo. Yabhuzu leyo. Uba unatata ubizwe ebuhlanti. Lento ibifanele iyabekwa eParlamente ngqambana. Yabona le mibutho ivotayo ekufanele bayayibeka imithetho yesikela abantwana inyama ebuhlanti. Ngeke. Uzana umba ubalulekileyo. Tata, uthini ngale yokwaluka ubundicela eParlamente? Kaloku ngqembana umuntu owelukayo funeka ube uyinkwenkwe enezoso emnyama. Yava ngqembana funeka ibe ezindawo ezinkulu babo zibe nkulu kuzeluka. Yandiva singingxakile amadoda yomba ngqembana. Yava ipheka ikhale endodeni kabhujwa ikhololo kudala babhuqa. Uthini ngale yokwaluka ubundicela ikhololo mna ngendawo ikhololo? Ngqambana kaloku mntanami kaloku ndivenyana kaloku ukweluka umncinci ngqamba. Ufuna ukwaluka mna tata mani thini undicela ngokholoro? Ya tata kubona ngathi uyagowa. Yejwarha. Kuthena wase wangathi uthi nento abantwana sangathi uyagowa. Hayi nontwana ithi ndiyagowa le. Ingathi uyagowa ndakujonga Yo nje. tata mama ndimbonile uyagowa utata. He, khona yejwarha uzawuvotela uphi umbutho? Yo uzavotela umbutho wamakhambu tata. Oh. Uzavotela umbutho wamakhambu tata. Ngqembana. Hayi. Andisavoti kodwa ndizavota. Kuda imfihlo ivoti nozinzile. Imfihlo. Imfihlo ingathi ufihla umfazi uthile. Kanti nje lento xa amakhwaphi lolo on yam. Umakhwapheni wakho kalolo sinzile. He, hayibo yejwarha yile nto ikhona uyenza le. Nazo ke inyani ziyavela. Wow, mna andirhaleli nobuzo noba unondibuza ndizakuxelela. Mna ndifuna umbutho onamadoda anemali. Ndawuvotela ke lowo abe maninzi. Kodwa ninezinto. Ndithi athi amadoda embuthweni mna ndizawuvotela. Hayi asiyeke le lolo. Andifuni mgobo. Amgobo yanyiza. Ngentwana. Andifuni mgobo. Mgobo yanyiza. Banama. Mgobo yanyiza. Umgobo otheni lo? Banama. Mgobo.